Hi, Nai. Tuko pa una, eh? Tu ake kau tah lipstick. Hello everyone, and cái phụ ulola hita uhila kami ko lao. Welcome to another live Beto International. Pea tau kamata aki pe e tau whakawhetai. Tau kamata aki tau whakawhetai. He tau au sia mai ai ahon ko lava te ngahi ngā whakehekehe, me ngahi mea kehekehe, ngai whatongia ki he whamili, ka te he ki he whanua, moi ha, pea ngai mea na ke mo ua ke hau tai mihe ahoni, ke tau tuke o mai lewa ke tau tangutu, o koko te tau talatala noa, me tau polokalama, ko watena ai whakaapa lahi ki he Toyotonga, ka te he ki hono whale, tau whakaapa ki hau eiki, ka te he ki he palemia, mo i kau whawhawhonga whale alea. Pea whakaapa lahi poki, o kate whakaapa lahi heni ki he core team pe koe poa te pule koni ai patoa. Ma loi ngawe lahi pea moe fuawhatongia me i tonga. O ku o atua i pe e mautala monu kia te koe misika koe sea. Kai pe he ke toenga o e tau toko hiva. O ku o atu ai whakaapa ki he taha kotoa pe o ku kau mai. Patoa, tae patoa, mei patoa, timi usu, kingdom politiki moi hafua. Tau manako mau pe ke mo ui whakaapa, he ki ai penga he tāpuaki o e te whai ai
ai mo ui pehe. Ko iai, o ku whawhiawhia e toi sia ka mautolu, pe kui kai ki lava o whakalea ko toa taho mō ngahi ngoa, ka o ku whiawhia, o ku whiawhia au pito hei hau he whiawhini ke tau talatala noa. I hangahi mea ke he kehe pe, i hangahi mea ke he patoa, pia mai ngahi mea te tau whakaukau e toa e tupulaki hake ai, a e tau patoa. Ko e ahoni, o mo os iloi pe mo tolo o kuiai pe e maki iwa pe mo e taki koe ni o e klaupolo, a tilila, ka aku whika wha mui mui au pito ia. He kui kai ke fumaho inga ia. Ko mea pe aku whaiko e ku whamatalili i. E whini motu ako e ni kene ilo no tu unga he. Kono mo oni ona ku fuulahi ane mau ana ku ne whakahoko i hea tau loto. And that's my opinion. And not only mine, that's a lot of people's opinion. So, ko mea ko mo ni lau, ko mea ko tō pēka tau opinion, ka koe mo ne lau ko e kau pālangi. Action speaks louder than words. He? No whari lai a lau mai moha, pa tau no wtatolo lau atu, ka koe tau ngahi toonga mo ui, koe me ai ako kou te lava tala halelei, pia moha kovi, pia moha ha, pia whai he ulungaanga o e taha ko ia mo ene mea aku whai. Ko iai o kou, ko lot peke tala noa atu, ane pōwhung na o tala noa atu ia māteni, tapueluelu. Ko e whiawhini, o ko loto ke tala noa atu ai ki he tau koa team, pe ko e tau poa te pule. Kona uhinga pe eni. Ko ma osi mau e matolo ai whakamatala whalala anga. Whakamatala whalala anga au pito. O ku whenga tirila ke ne hanga veuki, ai poa te pule ai patoa. O ne whenga ke ne veuki e poa te pule ai patoa, he kono loto ke sea pe taki a sea o spohiva tapu moia. To o me sika, pea mo māteni. Pea o mo osmea i pe mo tolu, a ngai mahina kon ko osi, o a umai peke ngai a honi. Ko e polo kalama pe ai klau polo mo nau laivi, nau ta palasia mai pe, ai sea o e poa te pule a misi, kai pe hefo kia māteni. Ko whakaamu lewa i he fo i tala noa ko ia. Lila, ko maas ila mataho palani. Kai koen. Toi mea koe ke tala noa koe ka mautolo koe ka mui mui. O ko whakaamu lewa ke tala noa ki he... Mea kona e hoko mai ka tau tolu he osi koe ni ai... Malolo kona e tangata eki. Ai ni koe po mei. Hoko hono anniversary hono ta utaha. Na e kamata fo ke ilonga whamamani lahi. Ia tau whanga community tonga. Ai malanga mai a hono pou o e patoa. Popi la au pito ai patoa. E Nusilani, Australia, piamo Amerika especially. Piamo tonga pe ia. Ko ku ilan me he ku wheohi mo e kakai toko lahi. He kono uhinga na upatoa whakalongolongo for a long time. Aki pe e whakaukau, o kou nofo muli, kou whanau nau muli. Pea kou tui pēu, I speak for a lot of people o nau nofo I muli. Ko hana e te toi mea te tokonia in any way ki he patoa. Pe koe mumeni koe ni koe akilisi. Ko iai, te hau peo sio he ngahi tālanga mai whanki I mea koe ni hoko koe Facebook. Ka taunga peo moe malolo ia tangata eiki.
Pea hoko ai ngahi. Asiki mua ai kau pou. Asiki mua ai kau pou mei he tapa kotoa pe o mamani. He? Malanga mai moi hoko mo e kuhiki mai koe ni ki Nusilani I longa au pito. Nei ahia mai ki heni he kau whafofonga. Piven piuka la ko saia kono tau ke te ko saia piuka la. Nei heni pe foki pe amo tu iwata. He? Na nau takai mai mo ale finau. Vosa. Taka. Na nau takai mai. Na amau whakaukau lewa ke mau use the opportunity koni e nau I heni ke uia ha whakataha ke o mai ngahi kakai. Whaiha talatala noa ke sio ke hoko atu. E taimi lewa koe ni o whaife ilo ngaki pe amo Amerika, pe amo Lila Moloni. Koe ki I kakai me Australia na nau pou mai me iai. Whai lewa e mau. E mau ngahi whakataha, mau ngahi talatala noa. Mawhana, au pito. Taimi kona e malanga kai patoa I he ose malolo koni ai tangata e ki. He? Aluat pe ki hatu unga. Aluat pe ki hatu unga. Ko kamata e uki ko eni. Manatu ina mana e osi iai pe mau ngahi talatala noa. Kau e pea lila mo mea. Koe kau nofo koe ni muli, koe haha whahinga mea he mau koe e fwoi mawhana koe ni. Te mau show ai e mau support koe ki he tau poate pule. He? Pea kau e mau pehe, ko tau torin I muli ni, he kai te tau mahalo koe pe se te walu noa, ke he hiwa noa, he ke lava ta ea, he time voti o alukitonga o voti. Ka koe mea pe te tau lava whai koe tānaka ki se ni te o atu. Pea koe whotu whakaukau koni a mau tolu koni I Nusilani, koe sio ka ngahi hopo. Ne e te eki ke lava. Ngahi hopo akilis na e toe. Ngahi mea mahu inga pehe. Se o atu ka pai alke tau whooga campaigni, tānaka sili ni ke ngahi mea mahu inga pehe. Koe mea tahangi koe ni koe mau whakaukau ki he leti o. He? Ki leti o. Ngai mea pena nai whai ki ai koe si o. Kai ke he. Ke whanau e tala noa. Ka mata lewa Nusilani ke he nau whakachepta. Whia nau ngai sea mai ha. O mai lewa structure me I tonga. Ko ia e nau poate pule, e consisti a nau tolu, pia koe le mai uwa a waa. O koe whanki I subcommittees. Ai ko whanki I komiti I ki ene o nau pipiki hake ki he poate pule. O ki ai komiti savea. O ki ai komiti ngā ue. Koe whanga ki I small subcommittees te nahonga toka ngai ngai mea I he taimi ko ni hau e campaigni mo mea. Ai e pakone, o mai koe structure koe na mau follow mau tolu ai. Kai mea pango, ki mua koe pia o mai structure, ko mau mātuku ki mau tō mo lila, koe uhinga koe tō kehe, he anga koe ni oi whakalele ngā ue. Mau tō kehe ai. Pia, ma vahe mai koe mo Michelle, okay ai pe ai kau tama I Amerika pe mo Australia o kumau. Ka mau tu pe whaka he nofo. Nofo pe koe ni taha. Whakaongongo pe ki tonga mo ha e tau ngahi mea koe e whai. Ko tau tala, mo tau mea kotoa, te tau whakaongongo pe ke poate. Kia te ki mau tolu, koe fo I sino ko akilisi tapu mo ia. Na represent mai ia e he poate. I toko hiwa koe na e toe, na e ikai ke nau heke. Koe mau whaka apa koe kia aki he sino o akilis po hiwa. Nā mau whaka apa na ave kotoa ia, kia misika, pia mo e toko hiwa. Ko e mau whakaongo te linga, mo e whakaongo. Ne ave kotoa ia, ke poate pule.
Ko e mau ofa koe ki ngā ue mo e teke mumeni ai patoa, na e ave kotoa ia, ki e mau poa te pule. Ki e tau poa te pule. Me sika, aku take a me sika. Pea, in between e fo i taimini, pea mo e fo i taimi ko ia mau mawahe mai kamata anga e tau. A lot has happened. A lot has happened. Pea i kai ke mau sola, ke mau torki ai. Alu atu ho tau kakai, ki he teke o e fo i theme ko e ni hange i hawi sone ai patoa. Ko e ofa ki he masiva. He? Ka mau nofo ki mau tolu, i he whakakaukau i koe viso ne ke whakatemo kalati ka kato ai pule anga tonga. He koe kato ai ofa ki he masiva. Pule lele i mo ataki tua ngai mea ni koe i he manifestoa mo ha upesi tuke he ai klopolo i no manuki i mana te manifestoa ko a aklis pohiva. Ko ostu kwat he pesi koe ni. Ko ostu kwat he pesi pato anu sila. Ko osi shea ha ke he mau e maka kawa, kai peke o koko ke he viso ne. He? Alu atu e nia ke hange ka more mo ui ai kakai, he tau i mai e mau puhi wha vai hufanga he whakatapu. Ko nau tolu pe ia, e ko lea mo ngā ue mo mea mou ka taki. Kau mui mui. Ne kai ke tau mapatoa ke tau langa whale. Oku i kai ke mau peat ma tolo ku kovi. Ko hai e tene peat u kovi ke langa tokoni ka taha. A whai ngā taha peung de lava tokoni ka taha. Te eke mau peat o ku kovi. Ke mō langa ha whale. Me kana i kai ke tau o mai tato mui mui ke patoa ke tau o langa whale. He te tau ik whakamata te ke tau lata tau langa ko toa whale atonga. He? But anyway, so, hange koe ni koe ai whewhusi a ki, koe lahi pe ai tae mahino. Pa kou pehe pe e au, koe atunga puke tau wako pe mo tau alu pe. Tuku pe na mauhanga pe mato tuku noa ia lila, mo ene kau tama ke whai e nau mea. Tuku kehe pe whangaki i, funky post ma lau mai ma mea. O koe ka fuloko mea ia. Ka fuloko mea ia. Up until hono tāpalasia ki mautolu. Ke taim kona e fuu o hofi ai kos a misika. Me mo mate ni. So, mau ki step back, he nai ka mata mai koe ni koe e mau ngā ue koe mo. Mau ngā ue whakataha koe muri la mea. Naki ia mea pehe. Nā mau proud ko toa pehe efforts pea moe ngai ngawe a māteni nai whai. He? Pea ta tau tof pea māteni o koe ke mau palataha pe kia māteni. Ka toa pe ai kau whakafofonga. Pea i he mau whakakaukau oku i kai i ai ha whakafofonga ia e hau. Pea oku i kai ke ha mau expectation ia a mau tolu ki ha whakafofonga e hau ikai. Ka koe ni. Na mau tui, koe mau luta koe a ngau e whakataha. Ai poa te pule, e whewheka ange ai, ai patoa koe, pia mo result e nau ngai ngau e, whakataha mo whakama opo, o e kau mui, mo kau teke visone. Ka ku fuua, uia ka kuonga, aini peko utau ilo. Kuo ke, ai kau mui, he nofo peo mai o kape. He koe ke ala e ia whai ha mea ka kumautalanga. Kono palopalema koe ho o mowala, Klau Polo. Kono palopalema ho o mowala. Koe toi tangutu koe ai fo i tu ni on top o ho mowala. Hala, ke tokanga tata ke mea koe toko ni. Ko hai ia ko tene vale o ta ofi, loto ofa, mo hafo tu ngā ui ke whahatoko ni. He? Ko hai ia tene ta ofi, pena e sai pe toko ni ia. Ka koe lahi anko e toko ni,
Pea alu kai popila koe tāna ke ko mā whana tau ilo i ai peho tau nā tūla ka inga tonga. Ka whai ha tau mea whakasia, so hangi ko tau toki mā whana pehe mea whakatokolahi. Ka whai ha mea whakasia si, ha mea ki whainga mea pe whakatokolahi o ku tau iwi he asi ki muala. O tau iwi tau tolo. Koe ham koe whehu i. Koe ha mea na tau tatali ai, ke tau toki o mai o kau ki he patoa. Ke tok whaha iai e tau ofa ki he masiva. Pea ko mōtono pe, moe whelau aki ko pe, mo whakalongolonga koe ki ha mo ngā. Nobody knows. Pe kai pe ke whanga e au o whakamatalanga i mea ia he ku taka whakakintia. Toi nofu ko whakamatalanga ue hiria koe mea koe ia, ko mautolu pe mau ilo ki ai, po te pūre pe unau ilo ki ai, mai kakai pe whai kai toko ni ilo ki ai. Pe kone sai, pe sai pe toko nia moe mawhangana, une hanga ia uki a te kakai loto pe, ka koe toi hori koe ke whai tūtu uni. Haulewa whai tūtu uni o holi, ke ne hanga e ia veuki, ai poate, ai patoa. Ke ne veuki e ia, ai poate, ai patoa. Koe uhingai koe whakatūtu u ahai. $1 million question. Ko au ko alu ik whakau ko lila ko robot. As much ene hao koe o ta utu koe o whakamatala, but she's pretty much a robot. Koe mea peo ko atu, koe mea peo koe puhi. Ka ko mo mantu e roboti, koe kia haneongo ona. No feelings. Aia o koe ke nofu e paneongo ia mea koe mea ko puhi noa ia. Tai meni i te wanda pe ko pena e. O mai kaka ia tuku e nau whalala ki a taha pe. He? O mai kaka ia tuku a whalala ki a taha ko ia. Pe ko i kai ko ha aku let down e na aku ia. Lila, you are doing all of this by yourself. Koe miniti pe, ko ke ala tu he koe tau mo ui, te tau mo ui, na a tau loto ofa ko toa pe, ko tuia ko taha patoa ko toa pe, ko toko taha ia na e ongoi, na e tupa ke kei tonga na ne loto aki e tofi e toko ni, na ne loto aki e alanga hake, koe me e koko tau patoa ai. He tau na tau ilo e tau tolu kuma tau tui ke visone, koe mea kou tau i koe akilisi, e sa ia ke he whakaluku fua. Tau whaamili, ho tau kahau, mea kotoa. Anyway, kaike, kou tala noa ke whenga ia to haki i, to me alalahi pe hapui pui tua, o e anga koe, o e kau pou, mo tu unga koe kau pou, i he taimini, pe mo i taimi koe. Pe kou whie mau ke iloi, ko tau o si ilo, pa kou iloi pe koe ni ko hao talat, koe ni ko mo iloi. Koe palani alila, ke veuki ko uhinga, ko ene loto, ke sea sia osi. Pe koe ki hano kovi ona, ka pau e sea sia osi, ka koe ni. Os whakamo ni pe he koa team, pe koe poate pule, ai loto ko a akilisi koe ki a mesika, ke ne hoko atu. Ka pau na e pehe e akilisi ko sia osi at the time ene whaingata ia, tap mo ia, ko ia na in his rightful place ke ha o whetongia. I'm sure he would have said so himself. Pe tene o ange ha hint ki he kau whakafofonga. I'm sure. Ka kumousia ki he mau koe alila. Ki he ne hori koe ke ne hanga whakatiki tatoi. Ai fuunga ue, ai tangata e ki he taulahi. Ha ure vaia ke tā malaki ai ngā ue, kai lele
I ene mea koe uha o puhi mai. Mau hange hakosi mau e fine motu a koe ni. Hange hakos mau. Ene whai koe ni ai mau. Hoko lewa ai ngai mau o kai ke ngata pe I he patoa ka ne toki. Whana taka I holo. Koe unga whako ne loto ke pule. O ne loto ke ne tā puni I he taha kotoa pe. Aki ene kape mo e ta aki loi. Maki manuki. Lila mo e klopolo. Mo ofa mai. Ok mo ilo a tautolu. So put yourself in a place going o seas bohiva. Kai pehe ki hono. Whanga tō whawhine. Pea mo no whanga toko ua. I'm sure og nau huddle together nau tolu pe whae nau whakataha pe nau tala noa. Ki he mau koen ai kos mau ko tirila o ku hori ke a mai ki hona loto whale. Ke mau I mo ne whaka auha ai fuunga au e koeni o enau tangata eiki. I'm sure. Pe e toki hao erila ngutu maa lohi mai ngutu maa sila mai ai whaikape whiata ngutu mai pe mai ki mea koe na ko velari. Mai ha? But I'm telling you the truth. No fo ia palapalani atu. Ke ne hanga ia create ia koe ngahi vahe ko toa koe ni ko tau au sia mai he ngai aho ni. Koe hau pe me iai. Koe ne fie pule, mo ne fie taki. He? Ki hako I hosi. Pena I fe. Ke hau ke fie pule, mo fie taki. I he teke whakatemo ka latina ke ne iloha me aware kua ua. Koe nofo mai koe ai whanau koe a akilisi. Tuku ho hori a koe rila ke tā malaki ato nau loto wharehe ko nau mei lua mai nau toru a koe. Moho o fo I tō o ngā moho ki I whoko tuu. Laka hake pe koe ki he ko kau mui koe hange ko ofa loto. Mo losta line na moa tui mo mea. He? Ki kau mui koe na no good faluku kona unau atu ko kona whai he kape mo mea. Nā mo siemu mo mea unau whakalaka nau toro ki kau mui ko ia. Laka mai pe ko whai tu uni ki ai o te ke toi hori koe ke hanga wei. Whai pea mo oni he lau koe a po hiwa tu I one toa. Mate koe patoa ia koe mea whakawhamiri. O ke si ori la ko hanga ko prove ai whaha e taha right. Ko mea koe whakatutu. Ko mea koe whakatutu, ko hanga e ko ai ke tonu whailau koe a pohi watu e ne toa. And I'm sorry pepa mo whaka a papalahi ke loto whare o akilisi. Ka ku ika e koe patoa ko ha mea whakawhamilia. O ku ika e koe patoa ko ha mea whakawhamilia na e hanga e nau tamai e nau toro tuku mai ai visone koe ni ke ngā wei. Pea ne tuku I kotoa mai pea mo e kakai ke nau ngā wei, nau follow, mo nau whinga ke au. E ai taimi o ngā wei, he koe ilo ko he mea koni koe lila ko o polo kalama tu ai. Koe neve mo e tuwa koe ai tohi mai koe ke international law o eke koe fo I mea ko ia. He ko ilo lahia ho fo I palani a koe. O eke mai pe koe hae uhinga pehe. O nau hangalewa e koe ia o put siaosi in a very negative light. Hangalewa he kakaia question, is that true siaosi? O ku ke alo pou mo ke whanongo ke mea koe ni, o mo ua siaosi ia he ne ngā we. Ka koe mea kotoa koe ni ko o ngā we. O na ko palani pe ko ilo pe ki aia siaosi ia kakai ke tau ilo mo hāfua. O ku ke sio ki e mau lahi. O ku ke whai lila. O ke sio ke mau lahi o ku ke whai. Ho o nofo ho o ki palani, ka ke hanga ka toki whawhihui. Question mark pe ka kai kotoa pe hanga nau whakakaukau. Masori, hau koe mo masori, pe ke hanga ko ai kau mui, ke nau masori manau toro. Ke toi hau ko ke pehe ko o whakotutu, ka ku ke hanga e ko affect lahi, ai kau whakafofonga, especially siausi. Ho mea ko nau ku whai.
Pea ke tafoki peo laivi, kai ke ila taha mea. Kai ke ila taha mea mangai mea. Tuku I mai fu mea palaku. What else can we expect from your mouth? What else? It's rumors. Bea moe loi. Mahal ne atana ne ataki mea pe. Like I said, if I know I pe he fefine. Ko sianga pe ki he whano. Whano I pe ia mea kotoa. Ko ia ko whetala noa te he pōni he mea ko ia mau ilo whekau ak me fu fefine koe ni. Pea tau lue, pe ka pai ke mautui mai, that's fine. Kai whātonga ngai ki ai. Ka pau ke mautui mai ke mea kona kou tala atu ene hori veu ki. Koe ne loto koe ke alukwasti a osi koe. Koe me aine o kuke hanga I ko o ai e kakai ke nau question na si a osi. Pe koe kakai ko nau lea mai ake ngai lea e koe ke sai. Pe mai tuka se a osi ene toke aluhake pe nege aluia ngā we I hono halafunonga. Ke si o rila ke palopalema o ke whai. Falala a Crispo hiva ia ka misika. O mātene. Mo ale. Mo e toinga kau whafafonga. Kai hawe hiku I hosi ia. Whai ni ngai whotutu anai. Pala kue patoa. Vātau e patoa. Mea kotoa pewhika aku me patoa. Hoko pe. Ko ngai mea koko ulang mai. Wat po hoko pe ka tirila. Hoko pe ka lila. Palaku vāke. Pea moi vātau koe e patoa. Tangutu mai sakoe. Tau mo ua tato he tala noa. He ne nofo koko whengai koe ke ti wheni mo whakatonu tonu. Ke ilohe kau mui e mea koni koko. Mo oni koni koko u tau iai. Ka nofo maa usu e tala mai ko se au se whakatau api nusilani. He I kai ke to e ngai usu ke hono ai. Koe uhinga koe ha? Koe uhinga. Koe tau nofo koni ke whakatonu tonu. Te hanga ia create ai e tau ngā ue. Ke toi lahi. Pea ku lahi whake whaahinga ia hena. He? E whaahinga ke nau tō. Koe ke nau tala mai nau tō. Lui ka nau tō tala ke kakai ke he. O koe nau sa ia na te ruka o lea ka li lama. Mea tuku atua ka e o mai. Ko e mau pēsi koe ni. O consistia ko miti. Ko e mea ko tau pe o ko hao laivi mo lea aki mo tata noa koe ki ai. Ko e mea ena ta noa he ko miti o mau loto. Ko e mea ena loto ko miti ki ai. He? Ka pau if you don't like it. I hanga ho whakakau kau mo o ha. Pe mahino mai pēnia na te eki ke lue ko ho mau hala. You haven't walked in our shoes. Ke hanga o ilo I e mamahi ko ko maua o ko ki ai. He? Pe ka pauna o si kape mai kita e tirila ta aki kita mo to whaamiri pa te pe kita ke hau ko tala mai ke mau malolo o te mau toe lea. He? Do that on your own page. Tuk pe ki mau tolu mo e mau patoa international o me patoa no silaka mau whakakaukau I e mau mea kokok whai. We're not stupid. Pea koe ko hakakai anga palaku mau tona e talo mau longo mai me sanuari ko mau tok lea. And please give us a chance ke mau lea. He ku ikai ko hakau whakasesele ki mau tolo. O ku ikai ke mau oatu hangai fu mea tae tau palaku. Ka aku mau tala noa lelei atu pe. Ke a o ke ati lila e mau ngahi. Mea koko o mau loto koe ke a o koe ki ai. Ko e tau ngā we. O ku ke poupou mai ki a mau tolo. Pea mau poupou at ki a te koe. Pea tau poupou ai. Koe me ai ku pehe. Ka ku ikai ke taim koko ke whaka ofai. Pea tau whetoko ni aki. Pa ke toi aluko o te tolo holo ke kakai o tala mai. Tuku e lau kai ke haa moe haa mea. Tuku ia. Tā ki taha nofo o toka ngai e ne mea o ku whai. Pea koe mea koe sū koni koe tū ka pate ke tui ho mau sū te ke mai noi. Mahalo ko lea koe te ke hanga e tirila o tā palasi atu koe mo hao whaamili. Hao tamai mo hao whae mo hao kui o hange ko ki mau tolu. Anyway, hoko atu. E tau tala noa, ke tau hoko atu ke ngahi. Manatu. Ke ne pousi ko ne he ahonio. Tala mai ka te au
va inga hoku uto. Tamahe fufefine fufefine ko ni ko e futaki ko ne klopolo palaku. Tamai ka te au e va inga hoku uto. Ko hai aku alo taki maha movement. Pea tala noa ku alo va inga he uto e kakai. Ko e kau mafia be. Mo e kau whakahihi anga o nau whai tala noa ko ia. He? Lila. Ka taki atu vai va inga tu he uto o e whangaki hosi. Mo e whangaki mon manu. Ko e uto peia lila o ku allowed ko ho sino mo atamai ke lava ko fai ko ho vai ngai. Pea oa na ke toe tohi pa ke kote whakapalang he koe ke lava spell. Tamai ka au koe keyboard, ko au koe keyboard warrior. Ai lau eia te asmai ki mua koe keyboard warrior o koe ke te hanga koe use koe keyboard. Ti whela koe rea ai vare kua masii. Pea tamai tuku i ma o whaloto. A kuini o whaloto. Iawe! E kukata! Teka he whariki i he fuwhewhine o kuhange hono ngutu ko heli. A kuini o whaloto ko e pea ia toko mololo au. Pea toki ta aki e ofa au aki e. E mea kou maumatai tohia ofa ai kape. Ofa! Ko e taha upe me tuli ki e taha ho tau wheitu. He ikai ke eke atu ki taua i toko mololo mo pea tae i lo i ki taua mo ho ta whai ke. Kako eni. Kai ke kawa o whaloto ia. Aki kuini matai whakaleiti. I he mole ko hoku e ahe lea ki ai. He kui kai ke aha taha ia ho mau wheitu u. E ke mo e whakasesele. Mo e toko taha kong mea hono ata mai. Folo foi a kau koe whaakoa hono ngutu. O mousia ka tangutu mai peia alu mai ka pe whakarieria. Ko o whalotok lai tahe whanau kono tunga ane na vilison tau e langi na e langa hono ki i whale. Hifo e ne kape mai ke e latu a vilisoni. Kai toki lele hake o lele ki he, e ne kape mai. Ko e mea peo ko ilo ai ko e ofa, ko mo aluange ko tuang ho mau e wharekoloa ui ange. Pea nei ke lata ki a lila. He koe anga e kakai ko ute ke lava totong hona umo ua. He? Ai o maa kape mai ke kakai ko kona mo whakamo ua ai. Seo ko mo whai tatau mo lila. Talu hake e tau tupu. Pa ko o hau o futi fen pehea lila. Ko ho mehiktanga lila. Ko o whae a lila. Ke hau o fukape mai na ulea atu ki a koe. Pea ko whaka apa ko family. He oku toko lahi ai ho family. Oku mau feohi. Pea mau feofo o fane. Ho family. Toko lahi ho family. Pea ko whaka apa o ka nao tolu. Kako even ho family ko nao siki nao tolu ho kape. Pea kai ata haia ke moi. Ona ke pehe e koe. E more hok whawai no pele. He rea ki kalasko na kokoe. He na e tu umai ko mo pena loko mo lila ko yung tatau. Na e kiu ima lila he a tane. Ka e kiu imai koe i he lalo wafu. Mo e fosoa. He? Ko e mea mo tatau ke lata peke ke mo tatau. Kai ke mole haku ea aku mo mea he lea ke kakai. Yanga palaku, kape palaku. Teke alko eluelu ki a lila. Hina e hanga e lila mo mea o ka kei ho mo paku o langa e whare ho tunga. Kane peta tau ho ngutu mo ho o alwo ave haki i mea i tonga ke langa aki e whare ho tunga ane. Ke oua teke alwo eluelu ki he whewhine palaku na e ori ho o hau o rea mai.
Ie, ai kata fōngange o te kakai koe no tō mololo mo pea ho o lea mai ki a te au. Koe kape ia, there's no place. Pehe kai te alata ko le volo, ko le volo ko toi tuku hui whaheri, pa toi tuku mo heri e whiha pa ke toki ela koe lalo. Pehe i kai pe o whaloto ke more, koe kokono i a pano. Ta mai whake pano na mo ki hulo hula he ai ne ki hau ki mua koe ki social gathering mahalo koe ai patoa pe mo ki mana e ongo ko si ita ia he si o mai koe ke whaitad koe ma woko ewa koe mo pano koe mo mea ko ita ia iwi yak whakahela e ko ai ke ulea atu ki he kakaia koe nana ke more mole hok taimi o he tupu hake pea mo toko mololo ke wanga ilo ia te kalasko ena. Whakahela, lele hake pe koe ia ko ke asianga pe koe lele o tūtaka i holo he ve fini ki moe. Li aki, mantu e ko ho puke o ke si puke, whau ke si puke whakatai mo wholo foi akau. He kone mali peka ofa ko ke si ia ko ke ako. Puke pe koe ia, li aki e ia no mali ka lele te o se whakau teksi moe mea. Pe tok foki mai. O ai kone time puke no ko hako ke lele a mai ka te au. Se kai ke hongo fo ita mai ki konu hanga ko ilila tuku i mai ke kape i au. Ange ia he ki whaka ofa kona ko line si ma nawata maki kona ku si whata holo pe e aho no ki imu ai hu he taki holo maa lo no taki holo he aho moi po ene kei manawa. Line ho o kape mai ki hoku mata, tala mai ka o mata uri. Ange lea koe ka tirila koe ke ave koe hamira ke sio ai ki mua pea happy hour. He e tau lea koe ka losa line. Mo ene kape, mo mea koe. Line, nau talat ka koe ke nonga. Ka e tuku ho hau. O wheinga mai he ku mou tuu tatau, pea moe ofalot, moe kuini ofaloto, pea moe tirila i he tau kakapa. Mo ui tau kakapa. He? Ko o hau ke kape mai he ko os ngai pōpula ko hakai haa, mo whakalavea i ha whewhine, ko uhi ngā na matanga tataha. Heline? Hako i ngau pō a koe. Ai ki wale ngau pōpula kon ka koe. Ke lele mai o plā he patoa. Whaka tupu itana ke toki lele mai pe kua malolo tangata eiki. Ke hao patoa pa ko hauen ho patoa a koe. Ke hao koe o mohe o uri koe koe e patoa. Kiri pipiki kon koe. O ai ke kape mata uri mai ke te ao. Iwi. Hoi awe. Koe I whoko e te lea, ka pau te mo ui lele hange ko au. Ke lea mai. Ka koe ai ke haa. Koe ke haa ko mea ke talat, ko talat pe ka koe ke ilo he kai ke tatatau, hana te eki ke unga pōpulau, koe ku hoka hele I ha whewhine ha amoa. Koe uhinga, koe matanga tataha. Tuku ia. Tuku lau holo. Nā whai ko ta whetau ki ha wheituu, pahanga whakapā ki o mila ko ke whataholo, ke whakasisi at haturiki he kai. Hihingo ho awhi. Anga anu pena ulea aki. Anga ai kakai mele te e. Toho taupe o toi te kai ala. Ai o holo koe moima. Kai ke ilo e au. Pe ai mak fo ita tala mai ko vai moana. Koe ai makata koe mo vai moana. Tala mai ko koe. Sia haka ke tau fiu whakasio pe ko haisio ke he hingoa. Koe tamasina e maurien ki tonga mololo o kou kea koe tonga hai. That's all I know. Ka ai mamata. O ku mou whakauta ki ha loi mai mo ui hori ke
tuku hifo. He? Ai kakai ko ni. Ka koe futaki palaku ko ni ko tilila. Ai futaki ko ni tangutu mai o lau cash flow mai ko cash flow ko na e whai mai ko ni ki laivi. Na amoe kalas nima, now understand ko to pe ni ki mea ko na whakamatala mai. Ne peik toto atu. He? Peik toto atu ni hako whakamantala mai. Lila, ko mau osi ilo na o mai mea tui wata pa kusai pe ia. He kusai ko toa pe mea o mai ke whake polokala matani uke poto. Ilo e mau ilo, ko oslea mai whake whakauri atu i wata ko wha alko scan. A ngai mea ko send mai ka koe. Ke ilo. Koe mau rea mato haloi. Ko lea ko nikus whai tala noa me masi kon koe na e whakauri ko i atu i wata. Nasta mai ko ia. Pao send mai mea ka rila alo scan no. Send mai ka rila. So don't go there ke pehe ko tangut ko na ke ilo ha, ke ilo ha, ke ilo ha. Ko mea peu ke ilo, kono pesai koe. Pe na ulea ka koe ke tuku ho angalahi, tuku ho nofo paketoki. Ai mea, ke hao wa inga hau ku uto. Sa mai ka ho ato whai mea koe nio tāpuni ake tau lai vihe pōni. Whamanatu lila, ki ho o alu koe, ki Oakland, California, ho aluka ki Oakland, ho foi aluka mo ngai foi ka ngai whiwhine koe. Pea ke hifo o heka he mea lele a kau mea tangatak ho mowo o kumi. Mea inu, pea ke tok tā mai pehe tolu e fi after next day to pick you up. Ko ke si i ngā unu toko taha pe i he whare kalapu koe Oakland i oi kau houma. He? Ke manatu ki Auckland, lila. He? Whale kalapa kau houma. He? Ko mire mila i whiha. Nai kofu ake ka. Ke si i he kai. Ko ke ngaunu me olunga ki lalo. Eha. He kai ke poto. Like I said, no for hena tari ho part 2, part 3. Ko awe fuoloa mahina e kumau. Ko wala te ako to o mai fo itaha o atu. Kai ke poto auhu te to e halato mai fo itaha o atu. Ta ai ma ke ilo i koe fufo i mahina e ono ko ni e maulongo. Ko fuolo ko tangoto at ko e ni o ku awhi o atu hopi o kāla awhi. I hoku erelo. Tapa opito ke nofo pakito te ko o iwi ho whakasesele ko ai ko ke pe mai ke tuku i mai e kuri taereta ko na ko ofaloto ko kuini ofaloto ko e fu to fe fine o vili son tau e langi. Oh. Ai pe hoki lau. Manatu ki Auckland lila. Ki hoki kata. Taki taha nofo hono leini, ka pahe ke poto, te walato o mai. Ha o pos ma auhu. Ka ulaka mai o te tangutu ato o ate foi mea taha auhu. He te tau toi lai pe auhu. Manatu, o ate ke hori ke utuku e te uta me he whare kalapu. A houma, aina koi Auckland, niko ke ila lelei, na toki piki koe ta ke alu koe mai mea inu pa ke alu toki hau pe he tolu. He ata. He? Koe reputation ia, koe loto koe ke take me on. He? Pa ke hau ke hanga pehe e kau mui mui. Ko ha taha ia o ku hau ke ne hauri ke ne hanga veu ke patoa, tapu au pito ia. Tapu au pito. Ke hau whai mai hanga i manu koe na, i loto whare o patoa. Saie? Taki i haka ofa ke alo bla bla mai ke futo kanga to ki ai kuini o faloto mo ai fra kuini o faloto ke alo uiga virisoni ke venga i hame alo ave hala i papa ke langa kana ufare mo ni hao kape no i halo kakai pe amorine rine ka ke toirere hake o ko meni ke lau mata uni me ka te au ko pehe i mai me fo i la i police report. He? Ho ngai pōpula mo hono whakaikiki o tuku ia te ope
ke tāpuni pe ko yasi pa ilo ka ke ilo iho ngata anga tap au pitoia. Ko iai, ko ia ko naki maalunga ia, ke kakai patoa, mo ka utaki patoa. Ke tuku e ngapalaku, mo hori ko ke whakatuputupu mere loi, mo hori ko ke whau loi, ko me aia ko mo oni, it speaks for themselves. It speaks for itself, I mean. He? Ha uia mo ai mai ha, ko mau os tangut leet matul mo mau. He? He koe mea ko kovia mo ui afungi kau patoa, he ikai ke te pepe ai pe. Ka pate te nofo pe I he reality koe ni. Not everyone is going to like you or love you. Not everyone. O kai ke expect yau katoa maamani mo haifua me patoa ko toa ke ofa ia. No. That's how it is. Koe anga pe e tau mo ui. Ia me aia whikau aku mau ke sa ia ta ia. It may be a lot of people. But you know what? I should be, as long as I'm all right with that. Koe mea bea hoko. I'm okay with that. Koe next episode au hu, koe hoko te me whakaikiki. O ngai mea e he loto he patoa. O ku faa, tala no aloi ki ai, atirila. Tau hoko lewai ke a pongpongi, o tala no i, koe whengai pe ni ke mama alie, homo fokfoki mai kakai, me he ngai mea. Ngai mea ko tape kona e puia te tirila, te oatu lewau e ngai mea totonu, ke mo I loi. He koe uingau hau pia whakamatala mai pa mo pe matuk fwoi toto at kau I kai. Nofo palapalani I holo, me kakai, a ngai mea, ke whaia mo vete vete, koe ne pehe e ha. Tene hanga to a misika mo mea ko nau tolu koe patoa ia. Ie. Hala ke ilo te sia o sia mo mea, ane ngai mea ko ni koko fuatutu. Hala. Hanga lewa e rilai ai mea whaitala noa, whakakau lewa kakai ko ni kunau ilo, o ku nofpea sia o sia o palapalani morila. O ku mausio ke whakatu tāmaki o ne mea au whai. E kau kovi be ke tau kau whafufonga. Tau ngata he pōni ko tau fu, ko tau loloa, o ko loto mau pe ke ki shorten o e fu le loloa ai laivi. He ko uhinga ko toto kongonga mai pe ke tau whakongonga pe ke tau lele ato e pe throughout the week. O ko ofat ka ki mou tolo, pe a mou whio whaaki. O te mou almotor ke mea koe ni. Ne kai ke uloto ke al ke mea koe ni. Ka kono fuslele aki I mai au. Pe o kai maybe o kai ke lahi o ka taki. Ka he kai te uha akap ka pe ia tataha. Pe te uha o taaki. Pe te uhuat ka loto whare hataha. Ko koe, my issue is with Lila. So tuk pe a Lila. Ke ma whaainga pe. O kai ke upehene e au kou ha. O kou whia mau pe au ke uhau o atu e mo oni. Pa te hau o atu ai mea ko o kou ilo whekau ake mo ia. Koe mea mo oni. Tuku ne hanga ana tāpalasi a kai loi he kai ke tuu hake loi ia he mo oni. Ko ofat ka mo tolu. Look after yourself. And don't drink and drive. Sinai, don't drink and drive. Tau toksio I he next live. I he next episode. Love you all. Good night.